Tung pesongan nasapot dayna alay godang donatorop manuhor pakat manang puso ni hotang di bula puasaon lumobi di hapor sedo pakaton boy pagogo pamatang medalani bulan puasaon. Di Sagajang Topidala Jala Lintas Sumatera doho Jala Lintas Timur Madeling Natal Sumatera Utara godang do aka pertiga-tiga musiman namang gadis pakat. Ganuk botari udur do aka pertiga-tigaon paherbang tiga-tiga na di Topidala ni. Adorang so di gadis jumolo do ditutung pakaton di atas garani api dungi di siat-siat mamet-met hira songon rias na tinutung. Molo di Madeling Natal somal di lopa pakaton lau si panganon marbuka puasa jala si patado di poli-polin molo dung ditutung. Di bagasa dari olo do sahat tu 100 batang pakat na laku di gadis pertiga-tiga argana pe meragam sia 5.000 sahat tu 10.000 sabatang. Kadang ada 50, kadang 70 sehari. Oh, sehari. Ya, ada yang 5.000, ada yang 15. Itu sebelum puasa ini aja, Pak. Sebelum puasa ini ya? namanya usaha musiman lah, Pak. Oh, ya. ya. Mangihuton hatani pertiga-tiga pakat hira gumodang do pangomuan ni nasida siya namang gadis pakaton jala si patado lolo balajo sahat tuare raya Idul Fitri. Siya Madeling Natal Toba TV mabaritahon.